Oh no. There's a tiny text message, a very tiny one. Please read it. 돈 3마리가 한 집에 있어. 아빠건 엄마건 애기 곰. 아빠 곰은 뚱뚱해. 엄마 곰은 날씬해. 애기 곰은 너무 귀여워. 으쓱 잘한다. 우와. 아빠야. Let me raise a toast to the girl I love most in the whole world. Please don't say my name. Please don't say my name. Darla. 짜오. 따뜻따뜻빠지빠리. 아 깜짝이야. 먹어. 문자 왔어요. 문자 보세요. 뿌잉뿌잉. 문자 왔는데. 짜오. あいうえお菓子したかきくけこんなにもさしすせソフトクリームゴゾロップで